Der Song heißt Game of Love und was hat das mit Pokern zu tun? Das ist folgendermaßen, ich finde Pokern und eine erste Begegnung mit einem Menschen hat sehr viele Ähnlichkeiten. Weil beim Pokern spielt man eigentlich selten, beinahe nie die Karten. Die Karten sind echt nur Mittel zum Zweck und man spielt die Menschen am Tisch, man hat ein Image, man versucht sich aufzubauen, wie man wirken will und es hat sehr viele Parallelen zu der Tatsache, wie will ich rüberkommen, wenn ich einen neuen Menschen kennenlerne? Und natürlich, das andere Geschlecht spielt eine große Rolle, also Pokern und ein erstes Date ist so ziemlich vergleichbar. Darum Game of Love, eine Hommage ans Pokerspiel. Alright, dude, suck in your guts, there's a lady present. How are you this morning? I'm all in. All in. 75,000 I ain't got to nudge, my stack is low, my hands sweat, my lips are dry, I'm all set to play the game, cold love. Can you read my eyes? Can you see what I think and feel? Don't want you to know that I'm nervous, I just wanna play it cool. I try to look smart, funny but not too much fun. Zweiter Drehtag, Game of Love. Wir sind immer noch in Wien, wir sind immer noch im Schloss Palais Schwarzenberg. Und jetzt lassen wir nicht die Putten tanzen, sondern die Chips flippen. Das sind Chips und wenn wir die ganz maul runter mit der Kamera... Genau, die... Ding! Rrrr! Ding! Rrrr! Oh, don't you know what you really do to me? Oh, don't you know, oh baby can't you see? Oh, don't you know what you do to me right now? Oh, can't you see? I don't have a clue, there is no telling, it's time for me to do a move on you, someone else will do. You are the flush, and I am under the gun, and the cards will never tell me what to do right now. Oh, there are different ways to act according which role you might take. I ain't got the nuts, my stack is low, my hands sweat, my lips are dry, I'm all set to play the game of love. I ain't got the nuts, my stack is low, my hands sweat, my lips are dry, I'm all set to play the game of love. Oh, don't you know what you really do to me? Oh, don't you know, oh baby can't you see? Oh, don't you know what you really do to me right now? Can't you see? Oh, don't you know what you really do to me? Oh, don't you know, oh baby can't you see? Don't you know what you do to me right now? Can't you see? When will I go? When will I know what I aim? When will I see what you breathe? Unconditionally Und demnankt, dass ihr so gemaked oft habt. Auf Säcke.